Liphalamika malikosi uJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ndimamshiphethu bangcwele. Ndimntwana kaThixo sinisile ngithanda uThixo. Amen. Ndimile kule ndawo bangcwele ngokucela. Sesibodlela bekhaya. Amen. Umhleke bangcwele uThixo. Haleluya. Ubani umuntu. Haleluya. Sizothetha bazalwane ngokubaluleka kwenkokheli. Sizothetha ngokubaluleka kwenkokheli ebomini bakho. Haleluya. Siyayibhala le ntana lento. Esihloko siyasibhala. Cela baniphathise idayari zabo. Ora. Ngoze sikelele amen. Ukubaluleka kwenkokheli ebomini bakho. Haleluya. Kubaluleka ngempela inkokheli. Kubaluleka inkokheli. So uzazi ba emnyasweni ukhokhelwe ngokuncedwa ngubani nguThixo. Ngoba injongo kaThixo bakubele inkokheli ngoba impumelelo yakho ikhomekeke phela enkokheli uba uhlonipha kangakanani. Andazi lokukhona amen. Amen. Khonekeke kuwe ukuba uyihlonela kanjani inkokheli ngoba kwankele uYesu unoThixo. Then uThixo abe sekusikelela ngento ngenkokheli. Amen. Ube seleke ngumamela imfundiso ayona nto kanye esincedwa yiyo imfundiso. Haleluya. Tell incwadi kaJoshua chapter 1 from verse 1. Ngamazwi aqhelekileyo. Amazwi athakabalele ngamazwi esiwaqhelileyo. Kodwa into ebalulekile kuba uqiniseke ukuthi uyalikholelwa izwi likaThixo kwaye uready ukulenza. Amen. Incwadi sinayo apha. Obinda ngiyazifundanga uzifundela nawe Joshua chapter 1 from verse 1 5 September verse 1. Chapter 1 ibe verse 1 no 5 no 7 no 16. Impilo yakho ke ixhomekeke kula mazwi alo. Ibe Genesis chapter 12. Sikhalela nje into enokusinceda ebomini. Genesis chapter 12 verse 1. I mean verse 1 2 3. Ibe lo 2 verse 1 and 5. Zenzo 5 verse 1. Izililo 4 verse 20. Joshua 1 verse 1 5 7 16. Genesis 12. Kumnibaleke ba sifunde basana sifundiswe inkosi. Selifunde lo Joshua. Ufuna ndichufile. Umntwana abangcwele afile. Joshua chapter 1. Joshua chapter 1. Kuba ebhubhile uMoses isicaka sikaNdikhoyo. uNdikhoyo wabhekisa kuYoshua unyana kaNune owesisandla sikaMoses wathi, uMoses isicaka sami ubhubhile. Ke wena namaSirayeli ephela weleni umlambo iJordani niye kwelo lizwe ngininika lona. Indawo nganye eniya kunyathela kuyo ndinika yona njengoko ndamthembisayo uMoses. Imida yenu yosuka verse 5. Akukho namnye uyakumela nawe yonke imihla yokudla kwakho ubomi. Ndiyakuhlala ndiseceleni kwakho njengoko bendenze njalo nakuMoses. Andiwuyekela andikukushiya.
yomelela ukhaliphe uba uza kubangenisa ababantu kwelo lizwe endithembise oyisemkhulu ngesifungo ukuba loba lilifa labo. Yomelela ke ukhaliphe kunene uze unyamekele ukuthobela wonke umthetho owiselwe nguMoses isicaka sakho khona ukuze ube nempumelelo naphi na apho yakhona ungaze uphambuke kuona kancinane. Kufuneka incwadi yomthetho ikukhokhele kuyo yonke into oyithethayo uze uyifunde uyigocagoca ubusuku nemini uzazi uzithobele izinto ezibhaliweyo kuyo. Xa wenze njalo woba nenkqubela nempumelelo. Hallelujah. Injongo yami bangcwele ayisokuthethelisa. Kodwa inhliziyo yami kujuleni ayikho lebaleke emhlabeni kathi ngokusindiswa. Ayikho nje, ayikho. Sengajonga zonke izinto. Kodwa ayikho into ebaleke njengokusindiswa. Once walahlekana nesindiswa kulahlekelwe ubomi. Ukusindiswa kuphethe ubomi bakho. Ngoba uKristu Jesu wafa efela ukuze kube nobomi ngaye. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi senjongoba ndizabe bangiyeke ifundwe. Ifundo isicaka sami ubhubhile. Hallelujah. Which means inkokheli ikhona. Enjalo sinofunda emesweni impumelelo yethu isekufundeni le ncwadi. Isekufundeni le ncwadi and le ncwadi awungeke ukwazi ukuyifunda ngaphandle kokuthatha step number 1 nomkela uYesu. Ukwamkela uYesu kubonisa ukukholelwa ukuthi uThixo ukhona. Kwaye uThixo uphethe ubomi bakho, uphethe nempumelelo yakho. Hallelujah. IBhayibheli lapha ndithanda yesterday uthi indawo ngane eniyakunyathela kuyo ndininika yona njengoko yamthembisayo uMoses. Sentsho akubalekanga ukuba uthi xa usindisiwe ungazazi ukukhokhela imali. Kunabazalwane abasindisiweyo kodwa banenkokheli zonke. Once ungayazi inkokheli yakho uzofuna uncedo lwakho kusenkokhelini. Once ungayazi inkokheli yakho ebunyesweni uzohamba ukhangela ubushushu kuzo zonke izindawo. Kodwa xa uyazi inkokheli yakho ukuba ibekwe nguThixo kwakuba kusuke enye inkokheli. Ngoba iBhayibheli liveza ukuthi oyena mntu owayekhokhele impande ngokubizwa nguThixo yayinguMoses. Kufuneka umzalwane ube ne-history ngobomi bakho, ube ne-history ngemfundiso yakho ukuthi kwenzeke ntoni. Lithi iBhayibheli uMoses wabhubha owayethunywe nguThixo. Kodwa uThixo egqibeleni wayiqaphela into uba makabize enye indoda ubani bazalwane uThixo. Hallelujah. Asikwazi ukukhokhelwa ngumuntu ongekhoyo. Ngoba abantu bayakwazi ukukholelwa emntwini ongekhoyo. Umuntu osele edlule emhlabeni kumele kubekwe omnye umuntu ameni. There is izwi lenkosi liveza ukuthi uThixo wabeka uJoshua. Hallelujah. uJoshua kumxolela amaxesha amaninzi ukuthi uJoshua yomelela ukhaliphe. Sonyulelwe andikhathana umbani futhi andikhathana ukuthi asikhathi usiva kanjani futhi andikhathana abashumayeli bakhe ubeva kanjani ngoba benzeka njengoba sesindisiwe njengoba sinale inkokheli ke ngokuThixo usincedile ngoba inkokheli inabafundisi. Hallelujah. Njengoba inabafundisi akho stress ngoba abafundisi bakhe bafundisa le nto ayifundisayo. Angekho umuntu bangcwele ozalwa inkokheli ebizwe nguThixo onoze akufundise enye into enxamnye nale nto ifundiswa inkokheli. Le nto ibonisa ukuthi njengoba thina simele amabandla singabafundisi, njengoba simele amabandla kumele siqiniseke uba into esiyithetha yinto inkokheli yaye inkokheli ithetha into ebhalweni. Bangcwele injongo kaThixo ukuthi wamkela uYesu ngoba uYesu uThixo ubonile ukuba uyabulaleka emhlabeni. Hallelujah. uThixo akakwazi bangcwele ukutsala umuntu ongaxakekanga.
verse 5. Akukho namnye uyakumana nawe yonke imihla yokudla kwakho. Ndiyakuhlala ndisecaleni lwakho. Njengoko bendenje njalo nakuMoses. Andiyi kukuyekela, andiyi kukushiya. Ukhona abazalwane umuntu ozomelana nenkokheli. Ukhona xa uthixo uthina ngohlobo. Uthixo apha akukhona mnye uyakumelana nawe. Kumele thina silulame inkokheli yethu ithethe bekhathini. Masilulame bangcwele ngoba ekugqibeleni oyena mntu ositsalileyo ukuthi size kulejele sitsalwe nguThixo wamazulu. Futhi injongo yakhe uThixo makudamasa uyibonile impilo yakho ukuthi angeke ilunge kwinsindiso eyiseni. Ayinomncediseki ngoba xa ungamazi kakhulu uThixo ungamfundiswanga uThixo ebunyesweni zothi zonke into zilungile. Umuntu othi zonke into zilungile ubulala wena, ubulala nabantu bakho. Kufuneka ngumuntu onomthwalo, yiba nomthwalo mzalo wethu, yiba nomthwalo ngempilo yakho. Ube nomthwalo ngempilo yabantwana bakho. Ube nomthwalo ngomtshato wakho. Ube nomthwalo ngempumelelo yakho ngoba zonke izinto ozozifumana zinto eziphuma kuThixo. Enqaphela kakuhle umuntu akwazi ukwenza ngokomyalelo wenkokheli. uThixo akayithandi loo nto. Kaloku uyayithanda nje wazokulela yona. Andithanda nokuthi ithanda kanjani. Kodwa njengoba mna kwangento kuthiwa ikrwatha. Kuthiwa nezabani? Ikrwatha and nabefundisi bakhe bakrwatha. Ukuba krwatha bazanokokhala umuntu. Ndiyenjonga yazi ungakusijonga izinto enyameni. Ndiyenjonga zabani njonge umuntu ovele ejele. Zange ndiye ejele. Kodwa intlupheko yijele. Intlupheko yintoni? Yijele. Ucinga uba akukho jele xa uzosebenza usebenze uthi uzogqiba uyodla imali yakho etywaleni akukho jele. Uthi kwathuka lokho awunawukwamali, awunakwamali zonke iiakhawunti zakho zonke uzigutyule, uthi ugutyele phi? Uzigutyule etywaleni. Yintoni usejele? Uthi usogqiba ngenxa yejele ophila kuyo
alivelanga lapha lithemba lapha alivelanga alivela hayi musti hayi diveni bathi ngeke sangathenga into bazama kufuneka bajonge ngapha kufuneka funeka imali ebantwini kufuneka bajonge ngapha kufuneka ifumane nesebenzela kakhulu siyabona lento bazama kodwa umpostile opportunity uzoxela inyani yayi umpostile uzoqala yena ngoba umpostile uyena isiqu sakhe uyayiphila imfundiso ayikho bazamane kuzoba lekhala abantu abanekhala umuntu ompostile uba ayiyena ngibona ehamba nozibani hayi abantu abakanyani ayikho igathi abantu bathi kulala I'm not stress yes I'm not stress xa umuntu fasting and prayer and uphethe izwi uyayazi uthixo undisikela ngompostile which means kumele ndilunge kumele thini bathi abantu bayapheka uthi noma uyapheka yazi yamasulele uyazi uba andoyiki noma ungani ungadoyiki uba ngaba umuntu ukunikeze uyesu waqimba umuntu maasana wakukhombisa inkokheli enokusempumelelweni uzoziyekela wena yazi imfundiso ndiyenza manwele ndiyenza ndibekhele ngoba into endiyaziyo ingwani ukuthi umuntu abeliphekela ngakanani wozothatha uyesu wesu uthixo katata othi azilunganga zonke okatata uthixo zona uthi azilunganga zonke ungagijima ke wena uyokhangela ukuba ifani bakhala phaya ngoba labandla alifuni kwanza thina siphila emphotweni thina siphila kuyoyonke futhi emhlabeni siphila nayo futhi akho-stress uzoncedwa mbani ngoba uthixo akakwazi ukunceda ngaphandle koba aqala kujonge uzonceda kanjani yena uplendi wakho izoba ngoma njalo ke wamatshonisa uqala uqonda hayibo ngeke ndihamba ndiyakomatshonisa njani ufuna uzondithatha uzajani komatshonisa ufuna uzondithatha ngoba thina siyenza sizogqiba ukwenza imfundiso yakhe nathi siyisprejishe ebantwini nongaba usenza kakuhle emhlaba ndiye kubone ndikuqabela noma nguwe utheni kodwa udiniwe into edala udinwe usebenza nzima and usebenze ukuze lube mkhulu udumo lukathixo xa usindiswe ngoba umuntu ebethele uye uyibamba iyeke haleluya kodwa uthini Verse 6. Yes. Yomele ukhliphe ukuba uza kubangenisa ababantu kweli lizwe. utheba umuntu ongamelelanga ongakhaliphanga angakwazi ukusingenisa kwelizwe lethini akakwazi bazalwane nxa amantombazane uzixolela into uba hayi ndifikile nalapho mandiphume lolontombazane enikophela kakuhle kwimihla namhlanje wewe ukhalifuza abantu haleluya khakukhethane bazalwane haleluya yazi bazalwane akhona irongo ngathi ukuzixelela into yoba ebunyesweni into enokunceda ndinonceda ukuhamba ndiyolala akulale
ukuthobela wonke umthetho owiselwe nguMoses isiqala. Njengoba sabangeni yalelo mingaka naphezulu siyana ngendlela emangalisayo njengoba uyashokana nabantu yadluleza siyalelwa into thina into esinayo sifika sihlale phansi sicubungule hayi ngizokwazi yenze lena antisukwazi ingcono xa unokuthethe wedwa uzigcwalise wedwa uthixo uke unyeke ubalisele abantwana bathi bangezoyenza lengeke ndiyize suyo uliliqhwiha njalo umunene lo muntu ebekayazi uba ukhona umuntu ongacuya imfundiso efundiswe mthatha ekwakhe amen Khona ukuze ube nempumelelo naphi na apho uya khona. sifuza ke thina isicaka sikaThixo ngoba okokuqala isicaka sikaThixo sinempumelelo naphi na apho siya khona amen nathi ke ngokusifundisa ukwenza ngokomyalelo yimfundiso ukuthi sonke nathi uma senza ngokomyalelo haleluya uma senza ngokomyalelo ebunyasweni uThixo uhleli ezohamba nathi haleluya amen haleluya amen mhleka nje uThixo ube nempumelelo uThixo wethu haleluya haleluya banwele senza ngokomyalelo endini namthana andinatshana noba ndifikaphi ngoba ndikugenda ingalo kodwa ufika sebengeno ilento enkokheli bathini ngoba bazalwane so sisitshabanashophukenele kumele bazoyiva ngoba into enzekayo sinabashwayele ezindlini hayi ndilindini sinobanazalwane sinabashwayele ezindlini and be careful uba uzile ukudla bahlele bezokuphatha uhlele ungasoze ulawule kwakho ndiyala ke naphakam ngomsikaphukazana hayi ngela kwamukapukazana into ezalandani yintoba abantwana benendawo bakuyo nje Thixo katata umele uyazi uba bekunendawo uthi abantu bakho kungenxa kaThixo katata then abantwana kufuneka bethande utata apho bakhwezele banqobe utata mabanqobe utata abantu abakho ukuze basikelele abekho abantu bazamaphelisa insindiso emizini yethu ngathi ngabantwana bethu kandiphinde nithi amen hayi yona leyo bazabana into ndiyayazi behleli nje badikiwe kwanento imtyebisayo nothetha kwenu zezimali zasemakhaya uyathukwa ke ngokwenu uzovuma lonke ngabantwana bakho uzovuma abantu abakho bathuka inkokheli masingavumi bazalwane masingavumi igqibezelilu ndiyayithanda nandawo ithi uyoba lithamsanqa nakwabanye uyoba intoni uyoba utata unethamsanqa ezilalini ingeyo yakhe idabula mhla imoto katata idabula sendiba etheni bathi abantu samqelelani yoko uzotsho ube right thina abantu abangasindiswanga thina abantu abatheni abangasindiswanga kodwa nawuyazi uba xa ubona imoto katata emnyasweni ubona uThixo ngoba laa mntu lowa uthamsanqelwe laa nto laa mntu endi uyothamsanqela nabanye amen ndikhalela siyazi bazalwane inkokheli iphethe intsikelo yethu ndicela sijonge incwadi yezempilo andikhali uveza nje inkokheli ndizohlala phansi ndizothini haleluya ndikhali uveza inkokheli ngoba sizoba nempumelelo bazalwane asingavumi masingavumi imanje yalomojaha njengoba eqala uthetha ngabhatala vana unomakho utshintshe apha and bazokhaleze behlike asihambi lula bazalwane kodwa asifuni kubhidlike intsikelo emakhayeni wethu
yethu andiyenzanga into ethile ngoba abantu abangabafuni ngalona bengafuni baleshumi sobebenako thina ekhaya ngoba lokho uswala imali kwenye hayi kusima kufuneka ukuthini lokudala nomama kufuneka uthi babethe uthiko wathi uzobathamsanqela ngomsebenzi wabo abathamsanqela nje uthi labazana bathobekekanga ukona mama abathobeka emalini yethu kodwa iyakwazi uvela ukhona amavila endeke lathanda kwenye ukhona into engathi ikuphikanisa kodwa wathi wena kaloku silivile izwi lathixo uthi uthixo ubutyebi bakhe bovela naphesheya kwezimali akathobeka mali lethi noma asinika mhlele zothenga wenze ngantoni ngokomyalelo kaThixo iBhayibhile kwa amasango akhe haleluya hayi phesheya izandla zakho What is this, chapter 4, verse 20? yes Umthanjiswa kandikhoyo ububomi nomphefumulo wethu. hayi bantwana ubani andithi thina sithi utata umthandiso utsho thina nemilomo yethu sisithi basithandisana sinomthandiso yebona ithi yawo umthandiswa bayifundi Umthanjiswa kandikhoyo ububomi nomphefumulo wethu. ububomi nomphefumulo wethu lanto lowo kufuneka upractice umthando Amen. upractice uthini practice umthando and practice ukungavumi kuthethwe kakubi ngayo kudala basifundisa into uba xa kuqala uthethwa kakubi ngaye masithini masiphume sihambe kunendawo agxekwa kuyo phuma ngoba kuzogxekwa wena uzopheliswa into ebeyiplanile uthixo uzokwenzela yona umthandiso kandikhoyo ububomi nomphefumulo wethu amen nizothi bazalane inoba ndiyabhuda xa sithi siphefumula yena Dad spoke. Undithathe ndiyaphuka. Lento sekasibethi isonto yesivukuza. Akakufuni ubufele. Ndiyabona amasiko bazana akakufuni ubufele. Enqaphela kakuhle bazalana. Izinto esihambe kuzo kuqala asirhaleli inyongena kuzo. Ngoba siyasokola unyongena entsikelelweni. Ngoba uthixo kaloku usebhizi usabala abathenga nawo. Ujonge abantu abazenza ibhetele abantu abayazi into engcole ngathi kufele so xa ungumntu obufelile ebunyanisweni uyalumkise ebantwini ngoba uyaqweqweza ngoku yinto enjani ukukwekwezise yindlela esoyihambile haleluya endiqonda uba uluvuthando lukaThixo uthe kwasithixo ngotata umdibanise nomama uyanyamezela ke laa mama active ndiyasondela ndiyamjonga yazi ngqoma kwesam uthixo unenceba sinake siye phambi uthixo bazalana simbulelele kutata ngomama nxa usezingqondweni ungakufuni uqonda uba bangapha abantu abanabafazi abafana nomama abekho aleluya kaloku lo mthandiso bazalwane ngumphefumulo ngobani ngumphefumulo wethu gqitheleleyo
emigibeni yabo thina besibaxa siphansi kwesithunzi sakhe soba ngabantu phakathi kwezizwe. Haleluya. Yebo zabani siyazwa utata ungumthunzi. Manje sithi utata ungumthunzi. Utata ungumthunzi. Bambambisa emigibeni yabo. Bambambisa kibangweni emigibeni yabo. Ukhona umhlaba wathi Yes.
uzokwenza